Umugwi ujejwe gutohoza ukuri no kunywanisha Abarundi CVR waratanguje kuri uyu wa kabiri ruheshi umwaka w'2020 ibikorwa vyo kuzura ibisigarira vy'abantu bahambwe mu binogo rusangi ku mutumba Burenge, komine Marangara, mu ntara ya Ngozi. Ibinogo rusangi vyatawemwo abantu mu kwezi kwa Myandagaro mu mwaka w'1988. Mu n'ibitenge bishoboka kuba harimo n'abakenyezi, nico gituma abaza kuvyifuza mwese muraza kuronka ako karyo ko gushobora kuraba. Ariko iki ni cemeza yuko hari ibyaha vyakozwe, kandi natwe n'aya matohoza yatuzanye kugira ngo tuyakore dukoreye ku bintu vy'ukuri, ku bintu biboneka. Nk'uko vyemezwa na musitanteri wa komine Marangara Emmanuel Ntaconsanze, ico kinogo bakibonye bariko batara ikibanza co kubakamwo inzu y'amanama. Albert Nduwimana, buramatari w'intara ya Ngozi, yarashimiye umugwi CVR ku bikorwa uriko urarangura, agahamagarira abanyagihugu bo mu ntara ya Ngozi kuguma mu bumwe kugira ngo ivyabaye ntibibahungabanye, ariko nyabona bibahe icigwa, kuko ubuzima bw'umuntu butigera buzimangana burundu. Ukuri guca mu ziko ntigusha. Ubundi mwibutse uvuga ngo iki? Ukuri kurapfukwa ntigufubwa, ukuri kurapfukwa ntigufubwa. None ca kintu bapfukisha barakigata bakikatobora. Ukuri kurapfukwa ntigufubwa, ushobora kuvuga ukuri rero mw'itongo. Turabasavye rero umubano mwiza, atamvo n'imwe umuntu yoshimikirako wahava ahohotera agateka ka mwene wabo. Kumbure ngo vyopfuka, vyofukwa, birapfukwa, muga neza rya gute ntibizofuka, sivyo? None ngere mutwaye ico cigwa, kandi ni mu kwizera ko iki cigwa abanyengozi tugikwiyeho twese, kandi tugiye kukibamwo mu kibano, aho duteramira, aho turamukanya, aho dusengera, eka ivyo vyose biduhamagara, twame tuzi yuko ubuzima bwa kiremwa muntu ari katihaga. Komiseri Ninziza Clement Noe, icegera c'uwurongoye umugwi CVR, yamenyesheje ko ku makuru bamaze kuronka kuri uyo mutumba hari ibinogo rusangi birenga bitandatu bitaremezwa. Muri komine Marangara naho ngo hoba hari ibinogo birenga 60, nayo mu ntara ya Ngozi ngo vyoba birenga 300. Uwobazi ukuri ko yoshikira umugwi CVR kugira ngo awumenyeshe canke awiganire ico cose yoba azi ku mabi yabaye muri kahise. Ibinogo nk'ibi, nk'uko n'abandi babivuze, birahari muri ino ntara, muri ino commune. Ibyo tumaze twebwe gutohoza muri ino ntara birarenga 300. Muri komine honyene turafise hafi byaba 60. Umusozi baramaze kutubwira ko hariho ibirenga bitandatu. Ni ukuvuga yuko hariho Abarundi bamaze gutahura yuko Abarundi batazoshobora kunywana ukuri kutaraja habona, kandi ibikomere Abarundi bafise byinshi byatewe n'uko batigeze bamenya irengero ry'ababo. Kimwe mu kizofasha rero kuvura ivyo bikomere nuko umuntu azomenya ati irengero ry'uwanje byaba byagenze gutya. Abenshi rero hari aho usanga naho bavuga ko haheze imyaka itari mike bari bahari kiya gihe, iyo bavyibutse umenga ni sinema ahejeje kuraba uwo mwanya, avyibuka nkaho umenga vyabaye ejo. Twagara rero ngo dutumire aba bantu bose bakuze bafise imyaka yoshobora kuvuga canke kwerekana yuko bari babibonye canke bari bafise imyaka yo gushobora kubona ivyariko biraba, kugira muze mudufashe mu matohoza turiko turakora. Tugiye kumara iminsi hafi 3 turi hano, bikazodusaba yuko twicara n'abantu bashobora kuba bafise amakuru bose bavyifuza, atagahato, baze batwiganire ico cose boba bazi kijanye n'ibi bintu, bijanye n'ibi binogo biri ngaha muri kano karere. Bamwe mu banyagihugu babonye ivyabaye barigana uko vyagenze. N'intambara yabaye 88, nanjye mu bicwa narimwo. Abasirikare baraje, nari mfise imyaka 32, nari maze kuvyara abana batanu. Baraheza barashikira iwanje muhira, basanga ndaryamye mu masaha 6 nari ngodotse. Baca ngo ninugurure mu kigo, hari hugaye. Baca mu kigo barahindura urugi, gusohoka utari na byangombwa. Naciye nsohokana byangombwa, ngira ngo ni ndangamuntu. Sanga bambagije rero amafaranga, ngire ndabaha ya ndangamuntu n'ikarata ya Croix Rouge y'abatanga amaraso y'aba donneurs. Baca barankubita ku ntoki: "Ibyo byangombwa twagutumye none ni ibiki? Kuzana amafaranga." Nta mafaranga afise. Ngo nizo yubakishije iki aya mabuye? Mara ni ibihunda na y'amabuye nyine navyise ndafyonde wengwe. Bazaba ngo ni umuntu azovuka umukuru w'igihugu muri agacimbi, ngo n'uyubuye hemwe. Ntijewe no kuri iyo kibazo nkifise no kwishura. Tuzi ko umukuru w'agacimbi, umukuru w'umutumba w'igihugu ari Petero Buyoya, ari Bujumbura. None umugambi muri mu n'uyu? Twebwe turi umugambi w'Iporoni. Ngwengwe ngo none ngo umwana wawe mukuru n'uyu ntujya bituza imbere y'umuryango nk'uku usira fondation n'uyu? Ngo mwice rero uheze rero, ngo twe tukureke tumva kuzogwanira igihugu. Baca bampa iri kuri mbugita wa mwana aja kuri we. Naciye niyambura nyankoti nyanko yabo, nze ndabahereza. Ntije nshobora kwica umwana, ni ibintu bigoye. Ati: "Wewe rero twebwe turi barakigongwe, ryama, twebwe tukugirire ko twe nta kigongwe dufise." Canda rero ndaryama, baca barabica, babakubita ibipanga byane ngaha mu mutwe bose uko ari batanu. Nanjye rero baca bambwira ngo haguruka, baca bafata bayoneti, umufata mu kuboko ikiganza, aheza barakeba ngo urababara? Ntoya. Barageze imbabara ngo urababara? Ntoya. Hanyuma rero umwe rero aca ikupa inyuma, nca ndagwa nubitse. Ati n'uwundi aca nkubita urupanga ngaha mu mutwe, uwundi aca nzibura imbugita ngaha, iyindi yinzibura ngaha, iyindi yinzibura ngaha, iyindi ngaha, imbugita zine bije n'igipanga nicyo ngaha ku mutwe. Rero nca ndagwa. Maze kugwa rero mu masaha 10, hari nko muri saa 6 15, muri saha 11:30, niho numva umumama, mudamu wanje, arimo aravuga ngo yemwe, ngo nari nikanguye rero, ngo nimugende murakadukoreye, wego muragakoze. Mbega uracyariho? Wego uracyariho. None nawe bagutemye? Oya, ntibantemye. Eza rero cyane none nabageze hehe? Ngo hama wepfo kwa baheremesi, heremesi bose babishe babamaze, ngo bageze mu kabuga no mu karira nkingwe. Twasaba rero yuko nk'ibyo mubonye gutyo mwadusaba nyene kugira ngo mwofasha, kugira ngo nyene ibintu bitagira izina n'abazovuga nyene ejo bundi. N'ukuri ubwo bwicanyi muze bugaruke, tugire Kristo umwami. Umuntu batanguye kwica yuguruye muri Marangara ni umwana w'umuhungu wo kwa Heremesi hariya, bamwita Gakoko. Bamwishe ku munsi wa gatatu. Izo modoka zaciye ngaha zirinda umurongo, toburende iri imbere. Hama nyene twama tuzi nyene ngo ni abategetsi biyiziye mu gihugu cabo, ariko rero iyo haza kuvuga inkoho abantu ntibari kurinda guhona gutyo. Urumva rero bakoresheje imipanga. Hanyuma nyene ndazinduka nge ndahagipfutse, mbwira abana: "Nimuze tujane, nje guteragira ka karenge, tuze kare." Nge ndabagaburiye abana ngo shwe musigaye aha, ngo yewe jewe narigiriye, ariko nteragira mbagagurika. Nca ndaza ninje ndanka gucaha, nca nzuka nteye ngaho oho, nca nsanga abantu bose, abo bantu ubona bari ngaho, babaratambitse igiti c'umuhirimo ku ruhande n'imigwegwe, bababoshe, bagenda bakwega kwegana gutya. Burya shitse sanga hose n'abasoda banyagara nyene, hamwe udashobora kwikoma, utavuga ngo ndiruka njaha. Kandi indege irimo irakora mu kirere, hasi naho hakora imbugita, imipanga, imicanwa iraturira, indege irahengeka aho mu bitoki igaturira ibipimo, igaturira amazu agasha. Nta kundi, ndavuga ati jewe umunsi wanje urageze, reka Imana inyakire. Ahubwo ni igikorwa cyiza cyane kugira ngo tukibona neza cyane rwose, turacyakirana umutima mwiza kugira ngo uwo mwikomo w'abo bantu bacu b'ababanyi, b'amacuti, b'abagenzi bahambwe bacuritse, ata kintu bagira, ataco bagira, ata caha kimba ari ku mutwe, ni ukuri. Turashima rwose ko turabakirisu, turashima yuko uwo muco, nk'uko ahandi hose icyo gikorwa cyama gikorwa tubyumva, ni ukuri mwoba mudufashije. Yego, ni ukuri.